Model pintu gue. Tinggal tarik, udah ngunci dewek. Aduh, kemana ya hari ini? Aduh, mobil Alphard lagi di bengkel lagi. Honda Jazz juga di bengkel. Ah, sebenarnya gue punya mobil, punya motor ya. Aduh, kemana ini hari ini? Kayaknya harus shopping deh. Kayaknya kalau nggak shopping, seorang Gemoy itu gatel-gatel tangan. Oh iya, gue harus cari si Babeh nih. Yang kemarin duit gue 75.000 diambil dia, belum juga dibalikin. Ah, udah deh, gue harus berangkat sekarang. Siapa tahu ketemu dia di sana. Kemarin si Gemoy bagus tau riasannya. Kata siapa dia bentuk anak kayak barongsai? Iya bener. Gimana cakep sih? Iya bener, bagus dia. Enggak, kamu lagi setuju. Alisnya deh. Enggak setuju gue mah kalau dulu bilang riasan alisnya. Cakep. Aduh, panas banget nih kampung. Biasanya gue kalau di Eropa tuh nggak kayak gini cuacanya. Dingin, sejuk. Di sini di kampung, aduh panas. Mana, Pok? Apa? Empok? Lo manggil gue empok? Lo nggak ngeliat? Dandanan gue udah kece begini, lo manggil gue tante dong. Lo nggak sadar dipanggil tante bentukan lo kayak apa? Emang bentukan gue kayak apa? Hei, Luna Maya lewat deh, persik lewat. Bentukan kayak dugong begini, panggil tante. Sembarangan lo kalau ngomong manggil gue dugong. Cuma lo doang yang bilang gue dugong. Berantem aja gimana sama gua? Di lapangan ya? Heh, emang lu ngapain di sini? Ya terserah gua, mau ngapain? Emang urusan lu. Ya ampun, orang kampung panas-panasan. Gue dong orang luar negeri, nggak pernah panas-panasan begini. Nggak ada modelnya, orang luar negeri bentukannya begini. Lu ngapa sih sinis banget sama gue? Ih, dasar orang kampung. Udah, nggak ada waktu gue buat ngadain orang kampung kayak lu. Dasar perempuan jadi-jadian. Itu kayaknya si Babe botak deh yang kemarin duit gue diambil. Ih, mampus lu ya, gue samperin lu. Name aye Babe Uki, sering nongkrong di warung jande. Hei, jangan nyanyi aja. Astagfirullah. Ketemu juga kan? Astagfirullahaladzim, ngaget-ngagetin aja. Ngimpi apa? Babe tengari-ngari bentet begini ketemu ondel-ondel. Ondel-ondel sembarangan aja tadi di sono. Saya dikatain kayak dugong, sekarang kayak ondel-ondel. Semua orang pada ngeselin Gemoy di hari ini. Ngapa lo ngaget-ngagetin Babe aja? Kenapa ya? Hei, kemarin duit Gemoy balikin yang 75.000. Duit apaan? Duit apa? Duit apaan? Emangnya udah lupa apa? Waktu kemarin kan Gemoy mau ngojek. Terus sama Babe bilang katanya Gemoy itu dihitung 1,5. Gemoy kan 1, bodinya seksi, ngalahin Luna Maya. Seksi. Babe lupa. Ya udah, Babe kalau ngembalin duit nggak ada duit. Jadi mau apa nih? Ya udah deh, daripada duit Gemoy nggak dibalikin, Gemoy bayar 50.000 deh. Nih duit Gemoy ada 100.000, tapi kembaliin sini 50.000. Ah, ya udahlah. Daripada Babe ngembaliin duit 75.000, mendingan 50.000 nggak apa-apa. Ya udah ntar kembaliannya. Ayo. Ya udah cepat. Apes Babe. Tadinya mah biasa naik motor. Itu Babe kagak mau nongkrong di sini. Ayo cepat. Tunggu dulu ya. Luna Maya naik. Ayo jalan. Ya ilaha illallah, berat banget. Aduh, lama banget sih. Ini motor bener apa enggak sih? Hah, ya ampun. Wah, Babe, mau kemana ya? Mau ke sirkus, boncengin kuda Daniel. La ilaha illallah, bensin Babe habis. Udah ratusan kali lewat bolak-balik. Emang rumah lu di mana sih? Pokoknya Gemoy nggak mau ngasih tahu rumah Gemoy di mana kalau belum dibalikin 50.000. Aduh, enggak, emang sebenarnya rumah lu di mana? Enggak, Gemoy nggak mau ngasih tahu. Pokoknya kembaliin dulu uang Gemoy yang 50.000. Udah turun. Kembaliin nggak? Aduh, apes. Nih. Terima kasih. Ya udah sana pulang. Udah kan? Udah dikembaliin. Habis bensin lagi. Kenapa lagi nih motor? Apes amat babe hari ini. Emang enak Gemoy kerjain. Emangnya dia doang yang bisa ngerjain Gemoy? Padahal rumah Gemoy itu di sini. Emang enak. Dasar bebok. Suwe. Babe dikerjain. Rupanya rumahnya di sini. Loh. Perasaan dia belum ngasih duit 100.000. Kok babe ngasih kembalian ya? Aduh, apes babe. Oh, mana be? Itu dia motor babe. Hah? Kehabisan bensin. Terus? Ya terus gimana? Terus emang tukang parkir loh. Waduh, pakai motor bagus loh. Iya dong, boleh kita beli kemarin. Beli? Iya. Beli pengutang lo. Ya belilah. Kita lagi dapat arisan. Nah, gini. Apa? Begini. Motor babe kehabisan bensin. Terus babe mau pulang. Minta duit sama si Nya buat beli bensin. Babe pinjem motor lu, motor babe tungguin. Kagak, ntar lama yang ada. Ntar babe lupain. Udah, tungguin. Lama nggak? Enggak, 5 menit, 5 menit. Awas ya kalau lama-lama ya. Tungguin tuh motor, ya. Udah 5 menit. Jangan lama-lama. Ya ilah lo bawel bener. Iya, 5 menit. Serius. Tungguin motor babe tuh. Awas ya. Lama. Bebe, motor baru. Gak tahu, tungguin tuh ke besok. Lu tungguin tuh motor sampai besok. Ini lama bener ya Babe ya. Udah 1 jam padahal. Aduh. Puyeng aku kalau begini mah kelamaan. Katanya 5 menit. Udah aku balikin lah motor ini. Udah kelamaan, udah 1 jam. Sial bener aku dikerjain si Babe nih. Mana udah 1 jam nunggu. Katanya cuma 5 menit. Udah aku balikin lah motornya lah. Lah, ini motor Gina ini di sini. Katanya sebentar kita nungguin. Tahu-tahu motor Gina ada di sini. Panggilnya Assalamualaikum, Nya. Nya. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Babe kemana? Lah, emang lu nyariin siapa? Nyari si Babe. Emang apa Babe lu cariin? Motor Gina dipinjam Babe. Iya. Kata si Babe motor dia bensinnya habis. Terus? Gina suruh nungguin 5 menit lah sampai berjam-jam. Ya udah Gina bawa pulang. Ternyata motor Gina di sini. Lah lagian lu rajin amat. Segala motor Babe lu bawa-bawa, mobil lu tukar-tukar. Lah orang kata dia cuma 5 menit, sampai sejam. Gina mah lama nungguin. Ya orangnya mah ada, udah tidur, udah molor. Lah bujuk dah, kita mah dikerjain sama si Babe. Lu orang udah terbiasa ngerjain, lu ngapa mau Babe dikerjain? Orang kata sebentar. Ya udah Gina pulang dulu ya, Nya. Ya udah deh, lo kalau mau pulang mah. Ya, ntar bilangin ke Babe ya. Ya, lo orang mau minum dulu. Ora, udah kelamaan nih, udah sejam. Ya udah dah, sono ntar ya. Nya bilangin Babe ya. Ya, Assalamualaikum, Nya. Ya, waalaikumsalam. Ya ilahillah, Muhammad Rasulullah. Babe nya ngerjain orang mulu dari kemarin, sekarang si Gina dikerjain. Biar ntar dia nyomelin dia, biarin. Anggap aja nih Gina dikerjain sama si Babe. Sial bener nih. Sama aja Gina dikerjain sama si Babe. Action. Enak gue kerjain. Di kamera. Katanya tadi Kata suruh Babe. kamera. Ya lihat kamera, lihat sana aja. Ya udah. Action. Siapa Anda nanya-nanya saya? Cut, ulang. Perasaan Babe belum ngasih duit dah. Perasaan dia belum ngasih duit, nggak salah. Udah, ulang. Pakai lo aja. Ya bener, aku kerjaan si Babe. Ulang. Nggak dapet. Action. Jangan lihat kamera. Jangan lihat ini ya. Jangan pernah lihat kamera. Seolah-olah lu kesini aja gitu kayak lagi pada ngobrol-ngobrol gitu. Action. Jangan lama-lama. Ya udah 5 menit. Serius. 10 rius. Tungguin. Baik. Ya. Motor baru. Bawel. Ih, gimana sih? Jalan aja ntar di sini ngomongnya. Kamera standby rolling and action. Cut, ada burung dara. Nah, bagus. Berharap sekali lagi ada burung dara lewat kan? Ayo, kamera rolling and action.